မင်္ဂလာပါခင်ဗျာကျွန်တော်ခုဖတ်ပြပေးချင်တာကတော့ဆရာကြီးလူတုဇေဝင်းဤအတွေ့ရှင်အရေးရှင်စာရှုခင်းဆိုတဲ့စာအုပ်ကလေးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီစာအုပ်ထဲမှာတော့လူငယ်ရှုခင်းဆိုတဲ့အပိုင်းနေပါမယ်မျိုးသမီးရှုခင်းစာနေစဉ်ရှုခင်းကြပြာရှုခင်းအစေးရှုခင်းကပ္ပစာပေရှုခင်း20ရာစုရှုခင်းရုပ်ပုံလာရှုခင်းနဲ့အင်တာဗျူးရှုခင်းဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီပိုင်းနေပါပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့ဒါမှမှ तू ကလူငယ်ရှုခင်းထဲမှာမှ तू ကထပ်ပြီးတော့ခွဲမယ်ဆိုရှင်တော့ခေါင်းစဉ်လေးတွေနဲ့စိတ်ကူးနဲ့အိမ်မက်တို့စိတ်ညစ်နေရင်ကြပြဖတ်ပါတို့အတိတ်ကိုပြန်ကြည့်အနာဂတ်ကိုမျှော်ကြည့်အိမ်မက်တွေရဲရဲမက်အဲ့လိုမျိုးစာပိုင်းကလေးပြပါပါမယ်ခင်ဗျာရှုခင်းနေထဲမှာသူ့ရဲ့အသက်ဆိုင်ရာအသက်ဆိုင်ရာခေါင်းစဉ်လေးတွေရှိပါမှာခင်ဗျာအခုဖတ်ပြပေးချင်တာကတော့စိတ်ကူးနဲ့အိမ်မက်လူငယ်ရှုခင်းမှာစိတ်ကူးနဲ့အိမ်မက်ဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာတကယ်တော့ဒီစာအုပ်မြတ်တရရခိုင်ခြင်းပါတယ်ခင်ဗျာဒီစာအုပ်ကိုတော့မိမိကိုယ်တိုင်စာအုပ်ကိုဝဲပတ်ပြီးဖတ်လိုက်တွေးလိုက်မှတ်လိုက်တာပို့ပြီးတော့အကျိုးရှိပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်ကတော့ခြေနေရနားထောင်သူတွေအတွက်ဒီစာအုပ်ကလေးကိုတက်နိုင်သလောက်ကြိုးစားပြီးဖတ်ပြပေးပါမယ်ခင်ဗျာလိုအပ်ချက်များရှိရင်လည်းနားလည်ပေးပါလို့အနုညွတ်တောင်းပန်ပါတယ်ခင်ဗျာပထမဆုံးဖတ်ပြပေးချင်တာကတော့လူငယ်ရှုခင်းမှစိတ်ကူးနဲ့အိမ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာလေးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာစိတ်ကူးရင်တော့ကိုယူတယ်လို့ပြောကြတယ်အဲ့ဒါဟုတ်သလားစကားပြောတဲ့နားမှာကန့်သက်ပေါင်းမရှိလွတ်လွတ်လပ်လပ်ပြောချင်တာပြောဆိုလို့ရတဲ့ကဏ္ဍလေးတစ်ခုလှုပ်ထားပါတယ်အဲ့ဒီအချိန်မှာကျောင်းသူကျောင်းသားတိုင်းမေးလေပြောလေရှိတဲ့ကိစ္စတစ်ခုကတော့စိတ်ကူးရင်ချင်းနဲ့ပတ်သက်တာဖြစ်ပါတယ်စိတ်ကူးရင်တော့ကိုတချို့ကအကောင်းမြင်ပေမဲ့တချို့ကတော့ခုခေတ်စကားနဲ့ပြောရင်ခေါင်းနေတာလို့မြင်တတ်ကြပါတယ်မဖြစ်နိုင်တာတွေကိုစိတ်ယူပေါက်ပြီးတွေးနေတယ်ပေါ့လေလက်တွေ့ကြမှုကမှအကောင်းနဲ့မှန်တယ်လို့ထင်ကြတာကိုလက်တွေ့ကြမှုကမှအောင်မြင်မှုရဲ့အခြေခံလို့လဲယူဆတတ်ကြတယ်တကယ်ကဘာလို့ပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်ကူးကပေါက်ဖွားလာတယ်ဆိုတာသတိထားမိသူနဲ့ပါတယ်စိတ်ကူးကြောင့်အလုပ်ပေါ်လာပြီးမှဒီစိတ်ကူးရဲ့ရလဒ်ကိုကောင်းထည့်ဖော်ဖို့လက်တွေလှုပ်ရတာပါစိတ်ကူးမပါတဲ့လက်တွေတက်တဲ့ဟာအကန်းလမ်းလျှောက်တယ်လို့သာဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဟိုကွေ့တီထိုးနဲ့ဒီမှန်ချက်ရှိရာမရောက်နိုင်တော့ပါဘူးအလားတူပါပဲလက်တွေမပါတဲ့စိတ်ကူးဆိုတာလဲလေဖန်တန်စည်းသလိုသာဖြစ်မှာပါပဲစိတ်ကူးနဲ့လက်တွေဆိုတာတွန်တွဲနေပါတယ်စိတ်ကူးရင်နာဟာယူတာမဟုတ်ပါဘူးအောင်မြင်သူများရဲ့အခြေခံလုပ်ငန်းဖြစ်ပါတယ်အသိဉာဏ်ပညာရှိသူများသာလုပ်နိုင်ပါတယ်ပညာမတတ်ဘူးသူတာခေါင်းပါသူများစိတ်ကူးရင်မှုမလုပ်နိုင်ပါဘူးပညာရှိသူများစိတ်ကူးကြံစထားတာများကိုလက်တွေလောက်ကန်ပေးသူသာဖြစ်နိုင်ပါတယ်ပညာရှိများတွေ့ကြည့်ကပြည့်ကြည့်ထားတဲ့မှန်တယ်ဆိုတဲ့စကားရှိပါတယ်ပညာရှိကတမန်မျက်စိနဲ့ကိုယ်တိုင်ကိုကြသွားကြည့်ဖို့မလိုပါဘူးပညာမျက်စိနဲ့ဘာလို့ရင်ဘာဖြစ်လိမ့်မယ်ဆိုတာသိပါတယ်မြင်ပါတယ်စိတ်ကူးရင်တယ်ဆိုတာပညာရှိအလုပ်လို့ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကိုဆွေးနွေးဝေဖန်ပြပါတယ်လူငယ်များပြီးပြီးသဘောတူလက်ခံကြပါတယ်ဒီလိုသဘောတူလက်ခံကြပေမဲ့စိတ်ကူးကိုဆုံးခန်းနိုင်အောင်ရှင်လေးရှိသူကြတော့နည်းပါတယ်တချို့ကဒါပေမဲ့ဆိုပြီးရက်နေလိုက်ကြပါတယ်ဖြစ်တော့ဖြစ်ရှင်တာပေါ့ဒါပေမဲ့လှုပ်တော့လှုပ်ရှင်တာပေါ့ဒါပေမဲ့အဲ့လိုဒီနှစ်လူငယ်တွေရဲ့ဗဇက်ကအပြောအများဆုံးစကားဖြစ်နေပါတယ်ဒီဒါပေမဲ့ဆိုတာရှိနေသူပြီးဘယ်တော့မှထူးချွန်အောင်မြင်သူတယောက်ဖြစ်မလာနိုင်ပါဘူးဒါပေမဲ့ကိုလုံးဝဖြောက်ပြက်ဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်ဖြောက်ပြက်နိုင်မှုအတွက်ဒါပေမဲ့ဖြစ်ပေါ်လာခြင်းစစ်မြေကိုသိဖို့လိုပါတယ်ဒါပေမဲ့ဖြစ်လာတဲ့နဘက်တွေကြောင့်ကကိုယ်စိတ်ကူးအပေါ်မှာယုံကြည်မှုမခိုင်ပါခြင်းဖြစ်တယ်။စကလေးကယုံကြည်မှုမခိုင်ပါတော့အာထုံမှုရောရဲရဲဖြစ်တယ်။စိတ်မပတပါနဲ့လှုပ်ရင်ဘာလို့မှမအောင်မြင်နိုင်ပါဘူး။နဘက်နဲ့ကြောင့်ကဖြတ်တန်းတွေ့ကြုံရမယ့်အခက်အခဲတွေအန္တရာယ်တွေကိုရင်ဆိုင်ရတဲ့တတ္တိချို့တဲ့ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။စိတ်တက်ပြောညံသူဟာဘယ်တော့မှထူးကျွန်ထက်မြက်အောင်မြင်သူမဖြစ်နိုင်ပါဘူး။နဘက်သုံးချက်ကဆွဲမရှိခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ယုံကြည်မှုနဲ့တတ္တိခိုင်မာပြတ်သားပြီမဲ့လက်တွေလုပ်ငန်းလုံနီးလုပ်ဟန်မှားနေရင်မအောင်မြင်နိုင်ပါဘူးတစ်ကြိမ်နှစ်ကြိမ်ဆုံးရှုံးမှုကြုံတွေ့တာနဲ့ဇွဲလျှော်ပြီးဆက်မလုပ်တော့ဘူးဆိုရင်အောင်မြင်မှုမရနိုင်ပါဘူးကြည်ကျဲတဲ့စိတ်ကူးမှန်သမျှတစ်ခါတည်းနဲ့အောင်မြင်သွားတယ်ဆိုတာမျိုးရှိခဲ့ပါတယ်မလိုက်ပြင်လိုက်ထပ်မလိုက်ထပ်ပြင်လိုက်ဆိုတဲ့နီးနယ်သာအောင်မြင်မှုရကြတာဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်အရှုံးကိုအမကိုအထက်ထက်အခါခါရင်ဆိုင်ဝင့်နဲ့ဇွဲရှိဖို့လိုပါတယ်ဒီချက်သုံးချက်နဲ့ညီညွတ်မှအောင်မြင်မှုရနိုင်တယ်စိတ်ကူးတွေလက်တွေဖြစ်လာနိုင်တယ်
lodo kugo sa lobi, landa waga lebian ne suye, pamama lope ni jade, po song show nena yade, pamama lo duga, pamama song show mu, omin du mapi yon da shime. Landa waga lebian du pogado, landa wati, sight toke yade, a jenu song show yo maga, gogo go yonji mu, machi duha, bedoma luya muweno wabu, jule sura, sigu yen lo maho hu, luya mawe, toda jong na pide. Luya Mawendo Sudane, the Ingazig de Lamulabi, Seja with an Awendoli, Shivare, Ada John Lodoku, Lodo Mesoyen, Go Mandega Yongi, Lo Homo Ho, Kakari and Diego, and Mandega Yensan Yen, Punai Mabuna, a Yenzon Senza de Mare, Malopia Dada, Lobima, Landa Wega, Lebian, Bianlea, Epshega, a Miaji Suvare, a Danema John Arigo, then Billy Shide, Kajali de Bo Shivare, Kajali go Lunge, Lomangari de. Lesson Bale Bade. Dimoto Sia, English Luom, Yamalu, Yet Harashiba Kamia. Genogaro, English Lupama Biara Wakamia. Another dear Lady Magono, Genom, Yamalu Pabia Kamia. Yamalu Yet Haragaro. A mego, the grape on Lona Jadu Miade. Duruma, Durugo, Duru, Secha Yong Yumushi there. Duruma, Emadan Kaimade, but why ye majesty there. Duruma, singing with baby, Pamamalu Pen needed, say that Mashibu. Duruma Gonzo Pi on Swangong Josajin de Shite. Duruha Shonsu de Zaga Beroma, Masinza Wu. Duruha Banan Yahoo. Jago Jacke, Josade, say that she de. Duruha Durugo Duru, Dijare. Duruha Duruya Anajadugu, Dijare. Duruha Duruya Agonjadugule, Dijare. Duruha Webamugo, can you be a Joshi on Lona Jare? Duruha, Duru Lonely, a logo, Pesay Magagwe, Sancho Yamless, Ura di Jare. Duruha di Twin, Santa Mushi Jare. Duruha di Twin, Santa de Yalago Yabo de Lanque, Toya Mago, Majo Yabu. Di Chedriga, Durugo, Duru, A Medri, a Gonte, Bola Zele, me. Shumini, Noema, Natonga. Narukuga, singing in Kapiapa Bar. Yet and swim my yam, a boarding as I say goo. Bad day. Then water cool on her. Later than you, Jen. A dance I'm a sheet of Buddha that we do watch in Lopian. Be lay me. Oh, how thing as I shall lay me. Never net. And no lacana bia yariga. Manosha nice in it. A bone lacana say time, yep, one yava. Then Bellema, bone lacana, the mamma, way and tabido. Not bad net. I'm a done nine moves so that you go. Not done nine if she don't let you bar. Never though. Go tea lay your look. Baba low look. Say your go, but nip be look. Then Bobby Yendalo, Bobby a Joe Jesu, shake the yale, man. A valley. Say go and abbe. I over Tingala Lady Net, she mob young shrin, Kevuda Rigo Biancenza, she my Biosi Ari Miaji sound you need a soda, teat her. A banga, Mace with Yanet, Midazura, Yejizonia. Kaka don't take the net, say low shazia on Wedima. Do road then Bama Janijara. Do rogo, Mieda, and Hama Tava. Bogima Bobby be what? Bobby on Yama. Yosea Gona Rido, Mabio Vanero. The Bacho, Josaga, Piapianine. Taja Ato Mujo, Dimboa, Bizon Gayade. A logo Yodi, a daytime with Miazi, Jimpian. Dimboa, he shall Layama, Omi Muri, Gigi, Yale, man. The Macon, Bandango Yahoo, Yenzo Luadaga, Bandango Panzenta of Piede. Let the Jade, she do ye she, he manjam Yago, the Senami Bazi, Yido, Tari Yabu, Pipi, Mamma. Tet than a chillam yanet, shaw lama. The best Ato Mung a lady in Yajiga, Omi Muji Yanine, Domo go Baduma, Chitelandin and Mayahu. Not so the lamb be the land de Kayada, the fete. Then let Domo go, then go by Dinine, the nine, never go. Then Sagare Yago, then so on. Low nines one day. Tet than mook, say she moonet. Hey, Manja Gumasu, a saga song dying on me, Mujazi lay me. I better say, Did the Gana read that? Megone talk, Sissy, my beta, Rishima Mohu. That agent will walk ego, sell it, shall lay. Nalona Rema, swim ye nizi wooda, pite. Kajaliga, really, Shishin Liba, a dikazia, behidi, Sanari Mababa woo, Logama, a yozo, Shinzo Yaha, Dambuji don't wear Mohola. Ligo ji, Shigo ji, Panema, your no bonsa, bubian, seeing, tajin, machine, dressing, nibabe.
Lilo, Shuilo, Apodane, Digabia Liha, Adisha Senzaji, Say Ang Edade, Lunga Deodwe, Adde Say, Shunze, Jose Drigo, Pequabi, Pawaki, Shijigo, Say Cha Lecha, Shaland was in Matadiri, Bopwala Zinamade, Lunga de Pake Bude, Amangabia Lili, Miawi Bini Yaraga, Say Adioni Net, Lunga Luyeri Net, Nizi and Tidwebi, Labon de Di, Nigada Jama, Lunga de Adadi Shide, Sona Yere, Tabi Met. Apollo re. For Messi de Ure so yin Lungemu Ange de Bade. Aguya no de Bade. Amangabia Lidia, Apocompia Bade. Gungenga. Ma e ugondi, Dujinjin. Ni yeni bazi, Naga umino. My high is bready bread and full. So de Gabiago, Sola, Nichakadulu, Cookie Lunga Rile, Nichakaja Babe. Say a day only ne Lunga Lidugo, Ligin Dinja Biama. Then I loja on Lechari Yeni and Mute. Gabiado. The chin the bone of Yobia, Tam Yogo, Lungeri Bobby, Nichai Dada, we are a day. English of Yadabo, the Bolongo, Lume Yaja be met. My hair is ready, best, and woo so that. Sajonly would the dodo, should need that jab a day. These are only go, you need jam hit, the Kadaka people, ladder day. Anger they, Shunze, Jose, and Gonze, be your dozen, I'm a day. Ada John, Amen Gabia Ligo, let's on be that babe. Oh, my senior is here, the cuckoo. She shimmo kakani the bedana the kugu, jong do yare, kamuma. Say that the jazzy the gabiali dui, sari di peda, a gong no shibare. The choga, the ngajin in it, yozia baziari biora, joshin jida, shouted a muri lowly shibare. The ngajin in it, yomuni zema, maybe yobo shibi met. The outer janet chain bianyodo. The deep yanyabi, singing yada babe. Say that kuanchi did a gabiari sari jaro. Payin payin net, singing say show pianian. Say that kuanchi did it. Kabya the oak, which would the ogo, swabby, peggy laba. Sing your daddy, say young daddy, chechin, jout daba, lay melu, a makan like beazi, shumini, dizema, natonga. A dago bianji, a naga go myoji, a medu yayem bade. Sanders in logger and way on laja de lunge, loma lady ignet, a mielu, tea do says and yabade. Samu domu laja de lu, to ya liba, sagazem yogeno laja de leshi de. Tidwe mi de lao bjo ya yin, di kri kri lirui. Dodo gu jo zan ni jade lu, su nai ne. Chane magazin da ga bide da wende gu lo gan yin. Duru lala mi de lao, li la lu ya de aya man. Tam ya gu le jo za ban na li la ni jada dui ya de. Tam man gu di jin ya. Lunga di yao la jade ka ma. Ni ta yin gong ni da le dui man. E shen ni da le dui man su yin. Duru mi jin na li li mi li chi de. Tam ya a pshin no duru ma di. Memi like the Eden Sepia Jongulu, Community Badi Nashangwea de Jonglu, Pasa Balane, Community Badi Quea de Jonglu, Javane Dabi Bubone Jonglu, Dipsia de Gumida Jare, Lunga de the Mango, say when that are Emmetan Gone. The Mango Lila be you then you did the thing as I told you, Nima. Yes, old mamma, my name and the Mian Nail, those on Nima Pied. A day so I be Bellu Miadru, Yponga Chata, Chinole Miababu, a day Jong Jong. Yes, old Bampilla Yadro. Yes, old Bambo Moody be a Nagazo, a Bobola Yamapia de Lunga Sora, Amen Maya made it. A day, yes, old man Nagazo, the Gala Domaha, the Kuna de Gusasa Nidalu, a Bianla, a me the head Unijada left here. The Quenza Gupiabulo Mayababu, Lunga Ria, a Dago, Lila Dendlu, a Nagago, let me Ojibi, Amen Dui, Mandy Yamapia de Say Guma Yenda, Amen Madayan, Lunga Loma Kojimu. Tajong Lunga Dui, a day Lila Ragu, Kunji the Lu, a Naga Dui, a Medri, Major Ragule, Abi Bade, Dilu Gunyi, Abi Yenet, Bada the other lessudo, Lunga Dui, a digo, Lilabo, Lila Ni, Mani Lapse, now be Amen Meda Roma, Yem and Maye Finijarale, Dui Ade, Lila Mubula Gone, so we met Lilabon, Lila Ni, Mani, you know, a Jumashi on the Maga, and near on Chisin, I made. A da no Medi. Yard. Dicky Lungadi, a day Lila Yama, Yazuga, Nangayama, but when better cabu the year, my dance are owned, talk by the Saudi, go ye my dance, so the Saudi, Piadamu, Rejo, so that Saumi go pabby, Lila Madajare, the choga, the mind now can wait to repabby, the mind of my Ulajare, wait to net the mango, Makoja de Jau, a coup yoga, Lila Mu Aloha, Sanija, Manganet, the mind Lila Mum Hobabu, Nangayama, go right by when better care. Bogo, the year that Shadamu, the Jomapi,
ကိုရင်မှတ်တမ်းပဲဖြစ်ဖြစ်အထုပ်ပတ်တီးပဲဖြစ်ဖြစ်စစ်တန်းဆိုတာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်များဟာဖရာရဟန္တာများမဟုတ်ကြတဲ့အတွက်သူတို့ရဲ့အတ္တနောမတိဘယ်နည်းမှမကင်းနိုင်ပါဘူးဘယ်ပြဿနာမှမဆိုငါပဲမှန်တယ်သူများတွေမှားတယ်လို့သုံးသပ်ကြတာပဲများပါတယ်တချို့သူကိုကြီးကိုသွေးလွန်းတာကြောင့်သူရည်တမ်းများယုံရခက်တယ်ဆိုတာမျိုးတွေတောင်ရှိပါတယ်ခေတ်ပြိုင်နေတဲ့ညှ
Kipyang, the chow bogu mya yi de sao di ne, nyi nang tai san se se hu luwa de. Ne zong, tu bogu li ngau yi de sao di ne, tai san se se bi, a long, tu nyi dam yu gu ma amman lo yu sa de ne. Da mang u li la de ka ma, amman do bian na ni, lut do, yong do, mat dan ni, chow sa ne, bi barai di gu li la de luwe. Da mang mat dinya di, let lo de gu li la de ka ma le. Sanya sanya kai sa ne bat de de, di ye wen chow ta di, Madam Mayarigo Lila Yamapede. Tiro Tautari Mayana Luezo Lila Nainaga Nizin the Denzari Mabade, the Dindi Dema Lila Jimshede. The Dinga Kaimazone. The Denzare Mabade, the Denzuraga, Shedago Pede Dine. Didi Jaja Mamanga Giadago Suro, Sechayazon, Tautapede. The Denzarega Somvaru, don't that we van jetto Suradon. Either do ye go by me and don't that check. Adano Madi. Badida jump, the din lock, kind mother, taught him a pip babu. The din so rajado, lower the dins are a pip. Lay ya the dins are a pip, shed their dime, yen their dime, she ya a pilido. Ada no medidu again, eh? Tajong Yonji daddy taught her looks. Yonji say shayanine, eh? Shy and dreed, shy and dreed, eh? The dins are yardy the man of Yonija di lo, the dins are sayaji. ตะเรนซาเสียจีลูดุอุราก็เอ๊ะถ้าจอกပြောเกิดาဖြစ်တယ်ตะเรนซาဟာตะမိုင်းโกตามะกาวูตะမိုင်းโกตามะဟုတ်ဘူးလူတွေเจ้าကိုလည်းပြောနေပါတယ်ตะเรนซาတွေမှာตะเรนအဖြစ်အမြဲပါနေတဲ့လူတွေရဲ့အเจ้าကိုအမှန်တိုင်းသိအောင်ตะเรนซาတွေကပြောပြနိုင်ပါတယ်ตะเรนဖန်တီသူညူမိတ်ကများရဲ့အထုပ်ပတ်တီတွေမှတ်တမ်းတွေမှာမပါတဲ့ဘဝအမှန်တွေကိုตะเรนซาအဟောင်းတွေနဲ့ပြန်ရှာကြည့်ပြီးသိနိုင်ပါတယ် လူတွေလူတဘာဝတဲ့လူတွေဟာအများအားဖြင့်တဘာဝအရာကိုကလူထင်ကြီးလူထင်ကြီးတာခံကျင်တတ်ကြတယ်ဒါကြောင့်ဟိတ်ဟန်ထုတ်ပြီးဝင်ကြွားလိရှိတယ်တချို့ကရှိတဲ့ဟိတ်ဟန်ထုတ်ပြတယ်တချို့ကြတော့မရှိတဲ့ဟိတ်ဟန်ကိုရှိအောင်ဆောင်ထုတ်ပြတယ်တချို့ကြတော့မျက်နှာပြောင်တိုက်ပြီးကိုဖြောင်းလိန်ဝင်ကြွားတယ် လူတိုင်းအနေနဲ့များရှိတတ်ကြတာဖြစ်ပေမဲ့စီးပွားရေးလောကနဲ့နိုင်ငံရေးလောကမှာပုံများတာတွေ့ရတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့အကျိုးအမြတ်ကပိုပြီးကြီးမားတာကိုစီးပွားရေးသမားဆိုတထေးတကြွယ်ကြီးဖြစ်သွားနိုင်တယ်။နိုင်ငံရေးသမားဆိုရာထူးရာကန်ကြီးတွေအာဏာတွေရတဲ့အထိကြီးပွားသွားနိုင်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဒီလူတွေရဲ့စကားကိုအထုသတိတာဆန်းစစ်တဲ့နဲ့ယူတာတဲ့နဲ့ရတဲ့ လူတိုင်းဘာသူမဆိုသူ့အကြောင်းသူ့အထုပ်ပတ်တွေကိုရေးတဲ့အခါစိတ်ကြရေးဝင်ရှိပါတယ်အကြွတန်လဲကိစ္စမရှိဘူးဖြောင်းနေတဲ့ကိစ္စမရှိပါဘူးအလိန်ပေါ်သွားလဲသူပဲထိခိုက်မှာပါမပေါ်လဲဘာသူမှမထိခိုက်ပါဘူးဒါပေမဲ့သူ့အကြောင်းနဲ့ဆက်နေပြီးတနိုင်ငံလုံးတမျိုးသားလုံးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကိစ္စများထည့်ပြီးရေးရင်တော့မလိန်သိမ်းဘူးအကြွမတန်သိမ်းဘူးယူသားဖြောင်းမှန်တင်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆို
Dekai pihak mana itu yusa bi yedu lego. Tenggi gogo amik abu barai. Wetu gu wetu lo mampai. Goyen madang gu goyen madang lo mampai. Tama itu tenggak eh pakai dago. Tapi mereka gu sama ada. Nong sampai deh yang misalui sonda deh song. Papu lo ma sayi sayi. Ada nama di ne. Goyi dui lo biar jenana diwajah di ni aman. Sayi sayi goyi dui ne. Tapi Tamaim sih ya, gua kerja di mianor lah. Sih barai, lunga di gua, kolom mah sih sih jenai dua. Lila mu mah maja gua, teri biaya lah sih barai. Adik gua lila mu mau no teri biwa. Anaga gua mian mah bi, segui ini emel dua leh meba. Gua mah jenai emel di gua, yaya dah meba. Emel di dua lebi, cok cok mana ibane. Lolo lala meba. Sih do, sih cina bo, tapi meh sura sekarang.
Imat dua go, jangan beli lepan eh. Seguye ni sura, sura mau bahu. Dua dia kau dah lu seguye nama, kau ni mah bahu kau mah masih dia dumiu ga. Seguye ni dahu, imat memet dahu. Si dop si cina bo, tapi me, si lama mah hollow sura zaka beram mah mah jawab ane. Loga mah mah masih nai nai ya, baru kau mah masih bahu. Lurang payah pi nai nai de, nyama bi mah mui de, nyama lumiu mah ye, jua zaka payah si sura zaka go. Majabu bukan ni bahu, pada pada luya payah sura. Berduka mah panjang leda mahu, mahu kerja lada mahu, luri leka jua asamu, barmi. เพี้ยมวยเลยจังเพี้ยลากันละเก่งกว่าลูเดือดมากกว่าสวยได้เฮียรีมีอาชีพเก็บเงินกันจ้าเลยลูด้ามันเนี่ยไปดูมาสูเพี้ยพี่ไหนเนี่ยท่านเนี่ยต้องว่าเจ้ามีอาเพี้ยไหนลูเพี้ยลามาไม่เข้าลูสูเรศกามีอะไรเบี้ยวเนี่ยอะไรเลยมาเพี้ยไหนมูเสกุเมียเนี่ยลูเบี้ยวเลยสิ่งดูมีอาหาอนาคตมาเงินเจ็บมาสิ่งดูเรียดเพี้ยจ้าเลยอะไรรู้เว้ยเด็กกูมีอาไม่จีเนี่ยพี่สาวเป็นอะไรพี่สาวเป็นกูจะจีลูเบี้ยวเลยดูเรียหาเลยเด็ก
ကျွန်တော်ကအပြစ်ဆုံးပံကိုမွေးဖားခဲ့ပြီးအပြစ်ဆုံးပံကအနာဂတ်ကိုဂုံသွင်းပေးလိုက်တာဖြစ်တယ်ဒါကိုမိထားလို့မရဘူးဒါကြောင့်အတိတ်ကိုစနစ်တကျလေ့လာပြီးအနာဂတ်အိမ်မက်တွေရဲရဲမက်လိုက်ကြစမ်းမလို့လူငယ်တွေကိုတိုက်တွန်းနှိုးဆော်လိုက်ချင်ပါတယ်ရှင်နန်းတဲ့အော်တိုဘာ2009ကျွန်တော်ကုဘက်ပြပြီးကတော့ဆရာကြီးလူတို့ဇင်ဝင်ဤအတွေ့အရှင်းရေးရှင်းစာရှုခဲ့မှာ လူငယ်ရှုခင်းဆိုတဲ့အပိုင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ခင်ဗျာနောက်လာမယ့်အမျိုးသမီးရှုခင်းတို့စာနယ်ဇင်းရှုခင်းတို့ကဗျာရှုခင်းအစေးရှုခင်းတို့ကပ္ပစာပေရှုခင်းတို့နဆယ်ရာစုရှုခင်းတို့ရုပ်ပုံလွှာရှုခင်းတို့အင်တာဗျူးရှုခင်းတို့များကိုလည်းဆက်လက်နားထောင်ပေးကြပါဦးလို့တောင်းဆိုပါရခင်ဗျာ